Halo teman-teman, namaku Arif Aspauzan. Hari ini aku akan mengisi karakter double. Langsung halo, pelanggaran bang. Ya iya, kamu tuh oper sana, oper sini, oper gratis, oper ke tenis, kan kasihan soalnya, namanya pelanggaran. Bos, sopo lapar nih bos. Ya iya sopo, ya gue juga lapar nih. Sekarang kita mau kunjung di mana bos? Ya warungnya mau jauh nih kamu sopo. Sekarang bos, tahun depan. Masya Allah sopo. Ya sekarang lah. Oh sopo. Sopo, baksonya mau ceng nih lo sopo. Beda lo sopo. Tapi aku tuh nambah 2 mangkok. Kalau si sopo ya kan, guys, dia nambahin 10 mangkok lo guys. Kalau berceluk ya kan guys, aja gitu. Haiya, Jamo, masalah Jamo. Kamu ini mau kerja apa enggak kerja nih Jamo? Kok belum antar juga pesanan buat salaman bundanya Adit, Jamo. Ya gimana nih, bentar lagi lah, 2 jam, 10 menit tak, 15 menit. Hanya gitu kamu Jamo. Ayo. Ya, semangat. Jamo. Ayo Jamo. Kalau begitu, kalau enggak gitu, aku potong komisinya. Walah, yang itu lah. Babajang, kalau potongan dia dari bos ini lo babajang. Terus apa ya bu? Ya semua. Wis. Jarwo. Kan ini baru harus semangat. Asyik. Jangan patah menyerah. Ini kan ngerti kan Jarwo? Ya pada suki. Ya babat. Mengaji. Yuk, semangat. Den spelar lite Dota och pushar på smeken. Motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Aduh, semangat lo. Tinggi kamu ke mana, mau ke Pangkalan. Tapi banyak. Nani? Udah, kau enggak. Kalau gitu, biar peceluk yang ngantarin lo. Masalah Bang Jamo. Udah, kalau bimbungan cepat sampai. Baca. Udah Bang Jamo. Aduh, jadi lo bangunnya. Saya matanya peceluk. Aduh, gimana lo? Jangan baca lo guys, tapi deg-deg gitu.
Dirimil. Duh. Bos. Bang Jawo, Bang Sopo, kumai teh. Cucian tak mau menumpuk tak terkira. Yeah, boy. Kok belum dicuci juga sih Bang Jawo, Bang Sopo? Ya, bentar lagi lah. Maaf nih, mau ceng bentar lagi gitu. Gimana teh sekarang lah Bang Jawo, Bang Sopo? Oh, mending aku nyuci. Mau ceng nih. Deh, lanjut. Nice. Permisi tuan, apa Anda membeli coklat? Ini dia. Coklat? Apa kalian bilang itu bilang tadi itu bilang coklat? Oh iya tuan, orang sepotong apa tidak? Coklat, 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 coklat. Ayo Patrick, kita akan menangkap robo-robo dengan kedalaman dibikin di Batam. Ayo Bobo. Satu-satunya tempat yang paling aku tidak suka di mana adalah SpongeBob dan Patrick. How membosankan. Aku paling jijik di mana ada SpongeBob dan Patrick. Karena aku kan orang tampan di tak dibikin tidak sendirinya aku mencampak orang itu dan aku das kristal dan bermain dengan maaf lagi guys, lupa gue guys. Ayah anak, buah lebih manis daripada madu. Ay. Uang, aku mencari uang. Aduh. Barang siapa? Akunya ini boleh? Tak boleh. Akunya ini tak boleh. Tak boleh. Ini semua aku punya. Akak, oh akak, ada yang goreng tak? Akak, oh akak, ada yang goreng tak? Dengar, 2-3 kucing berlari. Tuan hamba, bulu apa yang buru kemari? Rocok kas, 2 singgit. 2 singgit. Dengar. Suruh papan dari papan. 2 kelinci. Suruh papan. Suruh membaca. Dia tak tahu. Oh. Tahu. Carikan aku senjata mansa. Aku jodoh lah bang. Boy kuasa 3. Boy air. Boy kuasa elemental. Boy daun. Boy topan. Pusaran topan. Tukaran makanan. Tukaran biskuit. Iya. Ayo, lu mau kemana? Bukan. Ayo teman-teman. Si Yaya mau ngasih kita makanan. Biskuit kayaknya. Yaya mau ngasih kita biskuitnya. Apa? Cuma biskuit aku? Cibos, oh Cibos. Mana nih Cibos nih? Woi, apa ada lagi? Ada apa lagi? Cibos, aku ada mau misi rahasia nih Cibos. Kau bukan telinga aku di atas, bukan di bibirku.
musnahkan Boboiboy dan Gopal dan Yaya itu mengambil paus merahnya. Bapak, bukan Bapak. Ya, oh alah, Dudung, ada apa lagi sih Dudung? Bapak, udah mau minta belikan HP. Wait a minute. Bapak, oh alah Dudung, Bapak belum ada gajian Dudung, belum gajian Dudung. Oh alah, Dudung mau kayak anaknya Pak RT, punya ini segala itu. Bapak, ada Dudung, tunggu Bapak ada gajian. Guys, jangan lupa. Dadah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Dan bunyikan lonceng di bawah ini. Dadah. Oh, kamu pintu. Baik, aku kasih pintu ini. Alat pintu kemana saja. Dadah.